gutanga ikori n'amatagisi n'umuco mwiza, umuco ngirakamaro. Imyaka 10 irarangiye ikigo BR gishizweho na leta y'u Burundi ngo gitoze cegeranye congere cinjize mu kigega ca leta amafaranga avuye mu makori n'amatagisi. Hari neza na neza kuwa mbere mu Kakaro umwaka wa 2019 aho nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu Petero Nkurunziza yatera igikumu ku itegeko nimero 1 agakwego 11 rishiraho ikigo OBR. Nibwake kabiri inyungu yazanywe n'iyo ngingo yahinduye byinshi mu buzima bw'igihugu, ntivyatevye kwibonekeza. Amakori yaraduze bimwe bidasanzwe nkuko komiseri mukuru w'ikigo OBR abishikiriza. Iryo hangiro rero ryarashitswe ko bimwe bishimishije, kuko tugiye mu biharuro turabona yuko kuva mu 2009 gushika uyu mwaka amafaranga yinjira mu kigega ca leta uyu mwaka ushobora guhera amaze kugwizwa inshuro gatatu ugeranije n'ayegeranywa mu 2009. Icyo rero ni ikintu gikomeye cyane, kuko nayo ntumbero nyamukuru yatumye bashira ikigo OBR kugira ngo bongereze ukuntu amakori amatagisi atozwe neza kandi mu kigega ca leta. Hama rero ikindi kijanye n'ivyo nuko uravye ukuntu abarundi n'abandi bakorera mu Burundi bakora mu gutanga amakori, harabaye akarusho kanini cyane. Harabaye inyigisho rero zirahanyura ziranyengetera abakorera mu Burundi, abarundi n'abandi bakorera mu Burundi bose, umugenzo wo gutanga amakori ari umugenzo mwiza cyane. Muribuka yuko ikigo OBR gitangura abantu benshi ntibabitahura, babona umenga ni ikintu kije kunyaga abantu, ko abantu baramenyere gukora badatanga amakori nkuko bitegerezwa. Uwo mwimbu ushimishije niwo wazaniye igihugu cacu uburyo bwakoreshejwe na leta mu gutunganya imirimo itandukanye iteza imbere igihugu. Umushikiranganje w'ikigega ca leta arabisigura neza mu gutanga uturorero tumwe tugaragara. Abatanga kori twabafata nk'abo bagize umuryango, umwe wese agira icyo aterereye bagashira hamwe kugira ngo leta iheze ibigabanganye bose, ikorere bose bashobore gushikirwa. Mufashe nk'akarorero kugira ngo muve aho musanzwe murangurira imirimo mushobore gushika ngaha, mwaciye mwibarabara. Iryo barabara kugira ngo ryubakwe, kumbure turashobora kuvuga yuko habayemwo amafaranga y'abagira neza canke y'ideni igihugu gishobora kuba carafashe kugira ngo ryubakwe, tugaca twumva kumenga ntiyubatswe ku mafaranga abene gihugu baba baratanze. Aho ibambewe kugira ngo ryubakwe iryo barabara ryaba iryo mwaciyemo canke n'irindi ryose riri ngaha mu gihugu, nuko leta y'u Burundi ibaragiza kigoro igatunganya imigambi kugira ngo amabarabara ashobore gukorwa. Akozwe yaba amafaranga twafashe ko ingurane, no kuvuga yuko abene gihugu ejo canke hirya yejo bazoyishura, akava muri rya kori abene gihugu bonyene canke abatozwa kori baba batanze. Abanyeshure biga mu mashure yatunganijwe na leta, harayubakwa na leta, harayubakwa leta iterera ibikoresho. Ayo mafaranga rero leta ishiramwo abafise iyo yavuye naho kenshi abayavuye muri ya mafaranga abatozwa kori baba bariko baratanga. Abakozi bakora mu butungane bakeneye guhembwa, bahembwa na leta, cyo kimwe n'abigisha naho kumure ntabavuze kare, bakeneye guhembwa na leta, barahembwa na leta. Ariko hambavu aho batunganiriza iyo mirimo, ingene bashikira abafise ibibazo, ivyo vyose ni leta iheze kabitunganya. Abajejwe umutekano batuma turara dusinziriye, bagatuma igihugu kirarirwa, nabo nyene leta irabaha ibikoresho ikongera ikabahemba kugira ngo imirimo yabo ishobore kuranguka neza. Mu gutunganya ibibuga vy'indege kugira ngo dushobore guhanahana ingenzi n'ibidandazwa n'amakungu, ivyo vyose no kuvuga ko leta iheze gashira mu buryo. Kumbure rero umuntu abiravye avuga ati nta mafaranga yinjiye mu mufuki wanje, mugabo uwo biraba neza yosanga umwe wese afise amafaranga yinjije yamugarutseko kubera ya makori duheza tukegeranya. Kumwe bavuga bati isorosoro igwirigiye, hari uwo cavuga ngo jembe none ko natanze amahera 1000 gusa hari ico yamaze. Eka data wanje waritanze ariko rivuye ku mutima kandi iciye ku mategeko, ico 1000 gihurana n'ibihumbi 10 gahundana n'ibihumbi 100, tukazosanga imigambi myinshi y'iterambere igihugu kirashoboye kwitunganya. Gutyo rero rya kori dutanga rikazosubira rikatugaruka ko biciye mu migambi y'iterambere twatunganije. Yamara nta cikora ikigo OBR caratoye indinganizo yo kugumiza abakozi ku kivi
biciye mu kubaha ihangiro ry'uku kwezi ku kwezi, gutyo kuva ku muto gushika ku mukuru ntawigira sindabibazwa. Bigenda gute none? Ngire ntanga rero akarorero ingene ibintu bigenda. Nukuvuga yuko mu gihe integuro imaze gusohoka ikaba ryemejwe n'umukuru w'igihugu, dutegerezwa kuraba amahera tutegerezwa kwinjiza mu kigobe dukurikije amategeko nkuko nabisiguye, tukaraba komisariya iraba ivyo amakori yo mu gihugu ayizo kwinjiza, komisariya ya douane ayizo kwinjiza, hanyuma tukumvikana ingene bizokwinjira ku kwezi kuko ivyo baba baduhaye abari hangiro ryo ku mwaka wose. Ubu rero ico gikorwa nuko turaba ku kwezi amahera abwirizwa kwinjira kugira dushobore gushikiranya hangiro ku mwaka wose. Hariho n'ukuru dutunganya ibikorwa vyacu, twagira ico bita ama plan d'action. Nukuvuga iki ku mwaka dukwiye gukora iki niki. Nyakintu tuba twumvikanye ko tuzokora, turashiraho umuntu akijejwe. Nukuvuga komisariya kanaka irajejwe iki, directeur kanaka irajejwe iki, gushika naho rero abo bantu b'abayobozi canke abakomiseri bakijejwe bategereza kubimanukana hasi mu bakozi ku buryo umukozi wese wo muri Obel, yaba umukomiseri, yaba umudirecteur, yaba umuchef de service, yaba abandi bose bashobora bategereza kuba bafise ihangiro bazoshikana bategerezwa kubazwa inyuma y'umwaka. Ngako akabanga ikigo Obel gikoresha kugira kigume ku murindi kiriko. Yamara ubwo buhinga bwo gutunganya akazi bwashwaye ibisata vyose. No mu gisata c'amakori yo hagati, inararibonye mu mwuga wo gutoza amakori yo hagati mu gihugu irasigura ingene bakoze kugira amakori aduge mu gushimikira kwitagisi nyongera agaciro TVA ni fagitire yemewe n'ikigo Obel. Iryo kori ryitwa TVA ari ryo nyongera agaciro ni kori ritatangure ngaha mu Burundi, mugabo ni kori ritozwa no mu bindi bihugu. Ni kori ryatowe n'umufaransa kera cane, hanyuma rigenda rirahingurwa rija no mu bindi bihugu, kandi rikaba ari kori ryinjiza ibice vyinshi mu yandi makori. Ushoboye gushira amategeko meza mu bijanye na TVA, ikori inyongera agaciro, rigufasha gutoza n'ayandi makori menshi, na cane cane nk'ikori ryo ku nyungu. Iyo rero ryatojwe neza rituma amakori aduga kandi atangwa neza. Ariko rero bisaba ubuhinga na cane cane muri barya bafasha abadandaza kumenyekanisha ivyo bakoze, ubuhinga mu bakozi bo mu gisata c'amakori, n'ubuhinga na cane cane ku bateye imbere ku bijya bijanye na informatique, arivyo barya bakoresha ivyuma bavyita mu Kirundi ibinyabwonko. Igikorwa gikomeye ikigo Obel catanguje mu mwaka wa 2017 canashigikiwe na leta ku rwego rukomeye nishigwaho ry'inyemeza buguzi facture yemewe n'ikigo Obel yaje gukuraho akajagari kare kahasanzwe. Turashiraho iyo facture kugira abantu bareke kuza baragira ivyo twokwita fraude ijanye na TVA, la taxe sur la valeur ajoutée, aho iyo facture yemewe na Obel hariko ibintu bimenyekanisha yuko ari facture yemewe na Obel, na cane cane uyo muntu agashobora kwidondora akavuga yuko ari ha TVA cyangwa atayiriha, ico kintu agurishije ingene kimeze. Hanyuma rero cagiye kudufasha nuko mu bushikiranganje bagiye gushiramwo mu nteguro y'ugutoza amakori, bagiye gushiramwo yuko umutanga kori canke umuntu agurishije ikintu adasabye iyo facture ashobora guhanwa n'amategeko. Iyo facture yemejwe n'ikigo Obel yaratumye n'umwimbu wongerekana ku rugero rushimishije. Berikimasi Niyonzima arabishimangira. Ntambamye nyamukuru n'abantu batamenyekanisha ivyo bakoze. Batabimenyekanije ku kwezi no ku mwaka, baca berekana umwimbu mutoya, ibindi navyo bikaguma mu gifurifuri binyegeje. Ubu rero iyo facture irakora kandi iramaze kwerekana yuko uburyo bwinshi buciye muri iyo facture n'ingene babimenyekanisha ivyo bakoze bwongerekanye. Ibiharuro vyerekanywe mu mezi 6 ya mbere imaze kujaho, twasanze ibice birenga 50% by'amakori yinjira hagati mu gihugu vyaciye vyongerekana.
ivyo ni biharuro bihari ngaha muri Obert kandi abantu bose babonye kandi bashimye. ngo akanyone katagurutse ntikamenya iyo bweze ukuvuka inyuma y'ibindi bigo mu bihugu by'akarere ka Afrika y'ubuseruko vyatumye ikigo Obert kironkaho kirahurira ubumenyi bumwe bumwe naco nyene kirashikaho gitanga ivyumviro bishasha nkuko tubisigurirwa na Odatoyi yaserukiye kenshi ikigo Obert mu nani zitandukanye mu bihugu bibanye. Cambere boba barashoboye gukurayo ni no gukarisha ubwenge bw'abakozi bakorera ico kigo Obert ku buryo butandukanye ari mu byo gutoza amakori kuri douane ari byo mu gutoza amakori mu gihugu hagati n'ibindi byo mu maserivisi ajejwe kunganira ibyo ubwo buyobozi bubiri. Ikindi twoba Obert yoba yarakuyeyo ni hinyanyiro ry'amategeko dukoresha mu gutoza ayo makori nkuko mubizi mu mwaka wa 2013 amategeko atatu rimwe rigenga ikori ryo ku nyungu itegeko rigenga ikori nyongera agaciro nico bita procedure risigura ingene bateza kubitoza byarasubiyemo. Hama novuga ko hari imigambi komakomeye ikigo Obert kandi cashize mu ngiro. Umugambi wa mbere novuga ukomeye ni ku bantu bazana ibidandazwa bivuye hanze ico bita magahanti batanze kuri ivyo bintu bica mu bindi bihugu mbere yuko bishikira umupaka w'u Burundi. Iyo garanti rero niyo gutuma igihugu c'u Burundi hamwe vyoshika yuko ivyo bidandazwa vyariko bizi Burundi kugira bitorezwa amakori mu Burundi vyozimira bikadandarizwa muri ivyo bihugu biriko biracamo igihugu c'u Burundi kitohahombera baca bikora kuri iyo ngwate. Iyi ntambwe nziza y'ikigo Obert ishimirwa abakozi bubu ariko hatibagiwe ababacira inzira. Umwe mu bakiri mu kigo Obert yabaye indongozi gushika uyu munsi ni Tasiyano Nzeyimana ajejwe igikorwa kidasanzwe cyo kwegeranya amatagisi n'amakori yose agahemuka yinjiye mu kigega ca leta. Tuvuze tuti ku munsi Obert itegeza kurara imenye amahera yatojwe mu gihugu uteranije ya douane ugateranya n'amatagisi atozwa mu gihugu hose ntibavyumva bavuga bati mbega abo bo ivyo bavuga ni biki kandi ariko bigenda biri muri reforme yo kwegeranya uburyo amahera yinjira mu kigega ca leta. Niho ubona no kwinjira yahavuye yinjira ari menshi kuko ayatozwa yose yarinjira kuko ntabayagumana bayigurane bayakoresha ibindi. Umwanya wo kuyagumana waba muto kuko yaba yamaze kumenyekana mu biro kwa Receveur General, mu biro kwa Commissaire General, ndetse mu minsi 2-3 akaba yashitse mu kigega ca leta mu makonte muri BE. Twarinze rero no kuguruza amakonte ashobora gukoreshwa n'abo banyabigega mu gihugu cose. Turufashe ku mabanke akorera mu gihugu cose aho kugira konti imwe y'Ibujumbura muri Interbank canke mu gihugu cose abanyabigega barashobora kuronka aho bashobora gutwara amafaranga. Ubuho n'abatanga ikori nyene baratanga ikori mu mabanke hagati mu gihugu no muri poste no muri ubu bariko baragirana bimwe bita gukoresha umuyaga mu kuriha paiement électronique. Niyo rero niryo terambere mugabo bigitangura vyaragora kumva. Rero twoshima kabisa ingene abo twatanguranye bitanze kuko ntivyumvikana cane ingene ku munsi turara dutanze raporo twarakora ijoro hari n'abo twataha saa 2 y'ijoro hageze gutanga amaraporo hari naho bateza gukora no mu vyarashobotse. Mu nyuma twaragize turinjiza abakozi bacu baba muri Obert. Hariho benshi abatakurikiranye ngo bajane n'ibihe ngo bari badutije batashoboye kujana natwe kuko kumbure batari babonye ko ingendo y'akazi yahindutse. Hanyuma rero sinovuga iby'ibikoresho kuko uribaza iyo biro nkuko nakubwiye ya Receveur General vyari biro bishasha vyabaye hico gihe n'ubu ntibirasubira kubaho ntivyari bigere bibaho imbere. Ushobora kwibaza ringene twaronse intebe ya mbere
ingene twaronse nyabwonko ya mbere yo gukoresha, ingene twashoboye kumbure umuntu yahora atwara amafaranga atoje mu gasakoshe, ingene ico gihe abamubwira ati nibagende kuyarihira hafi ngaho atiriwe arataba kuba yo gutwara amafaranga muri banki ngo wenyene ku mutwe ngo yanamwibireko. Hanyuma rero kumbure no kubona ko bafise amafaranga ngaho boshobora kuyikora ko birarangira, kuko amahera ku munsi yararazwi kandi agaca arungikwa mu kigega ca leta. Umuhini mushasha utera amabavu. Leta y'u Burundi mu bwitonzi bwayo yabanje kwikora ku bazobereye mu kurongora ibigo bitoza amakori mu makungu kugira ikigo OBR gitangure. Kieran Olmes niwe yatewe iteka ryo gutanguza ikigo OBR. Arakeza gose leta y'u Burundi n'ikigo OBR ku ntambwe yashitsweko. Hello Burundi. It is my great pleasure to say happy birthday to the OBR as it reaches its 10th anniversary. Before the OBR existed, tax collection in Burundi was very poor. The tax office was not representative of the general population and corruption was very high. His Excellency the President had the vision to see the need for a semi-independent revenue authority like those in other East African countries. The government enacted the OBR law and appointed a Deputy Commissioner General. We then recruited the commissioners and the senior management team. This political leadership was vital in the creation of OBR. We were generously supported through Trademark East Africa, and we had wide support from the diplomatic friends of OBR, the key development partners. We held one of the biggest and most transparent recruitments ever conducted in Burundi, with over 400 staff recruited in a fully transparent exercise. Most importantly, we ended up with a truly representative staff selection, of which 45% were female. The OBR has continued to produce strong revenues for Burundi's development purposes, and I want to wish it another great 10 years going forward. The OBR has a wonderful, dedicated staff, and I know they will continue to provide great customer service in the years to come. So, once again, happy birthday, OBR. Stay strong and keep going. None inyuma y'iyo myaka 10 intambwe ikurikira ni iyihe? Ihangiro ikigo OBR kirihabwa na leta kuko niyibona ibikenewe kugira igihugu gitera imbere no gutanga uburyo buzokoreshwa mu gushira mu ngiro umugambi w'iterambere mu myaka 10 iri imbere. Inguvu nyinshi zitegerezwa kuva muri twebwe bene Burundi. Iyo tuvuze rero ujya mugambi ntituba tuvuze gusa amakori, hariho nibikorwa abarundi bonyene bikorera, ngira turagize iminsi tubibona mu bikorwa vy'iterambere, mu bikorwa rusange tugize iminsi dukora, harakozwe ibintu vyinshi cyane gose kandi bifise agaciro karekare. Atari kuvuga ngo namakori mugabo gutanga amaboko, gutanga umutima, tukagenda tukabikora. N'ubu rero tubibandanije nta nkeka ko mu myaka 10 tuzokora ibitari bike, tubanze twumve yuko iryo terambere turondera riva kuri twebwe. Nitwe turirondera, nitwe tubanza kugira ibishoboka vyose. Kuko ntanze akarorero kuva na kera narindi ikibiri kikibaho, nta kibiri kigera kiba ku muntu ataterereje, kandi nta kibiri kigera kiba ku muntu atatanguye isemo. Rero natwebwe dutanguye isemo, abakunzi bakabona yuko turi imbere bazodushigikira. Mugabo bitatuvuye ko tukarera amaboko vyose tukabizeza hanze, sinibanza yuko byoheza ngo bigende neza. Tira Burundi tira kuserize, tira Burundi tira gusega. Komiseri mukuru w'ikigo OBR aremeza ko iryo hangiro atankeka rishoboka, mbere akanamenyesha ko hitezwe vuba umwimbu ugera ku miliyaridi 100 mu mafaranga y'amarundi. Kuri uyu murindi turiko biraboneka yuko mu myaka mike cyane nk'ibiri cyangwa 3 OBR yoba itoza amafaranga akwiye ku buryo leta yoba itakizenze muri bimwe itigeza gukora uretse nka bimwe by'imigambi komakomeye, ariko amafaranga yose leta ikeneye nuvuga yuko OBR zoba ishobora kwegeranya yose ikashikira mu kiga ca leta igakora itarinze kuzerinze. Hari byinshi byakozwe